Þau eru mörg og margvísleg verkefnin í hofi. Það er eitt mjög spennandi í gangi þar þessa dagana og ég kom með tvo fulltrúa til þess að spjalla eins og uppfræða mig og okkur um þetta verkefni. Það eru þau Kristín Sóley sem viðburðastjóri í hofi og Gísli Erik, ég ætla að segja tónskáld. Ok, lagahöfundin í það minnsta. Eru hjartanlega velkomin. Takk fyrir. Og hérna við ykkur eins og öll önnur, ég segi gleðilegt sumar. Já, takk sem er leiðis. Ok. Heyriði, upptaktur sem þetta verkefni heitir. Þetta er í þriðja sinn sem það haldið, þannig þetta svona, þetta byrjað að rúla, við erum að læra þetta, Já. Við erum að kynnast þessu. Hvað nákvæmlega er það? Upptakturinn, þetta er svona tónsköpunarverkefni fyrir krakka á aldrinum 11 til 16 ára og þau sem sagt mega taka þátt og senda inn hugmyndaverki til okkar og umsóknarfresti lauk sem sagt 10. mars og þá tekur dómnefnd í rauninni yfir og fer yfir lögin og velur 10 til 11 verk, núna völdu þau 11 verk sem á að flytja og vinna með þannig að þau völdu sem sagt 11 þáttakendur og hérna svo er vinnusmiða þar sem að krakkarnir hitta útsettira. Það eru tveir tónlistamenn sem að sjá útsetningu lagana með krökkunum fyrir hljómsveitt og það eru Greta Salome og sem er líka tónlistastjóri og svo Kristján Edelstein. Vá, þetta er alveg fólk. Já. Og þau hitta krakkana einu sinni, svona mann á mann og svo hittast þau í vinnusmiðu, svona masterclass, þar sem að þau hittast öll krakkarnir, fara yfir öll lögin og frá því þá að þau eru búin að hitta krakkana svona einsömmul, hvert fyrir sig, þá hérna, geta þau krakkarnir séð hvað hefur gerst á því tímabili í útsetningu lagana. Okay. Og geta þá sagt til það hvort að þau sáu þetta fyrir sér svona eða hvort að þau vilja aðeins meiri diskant, hvort að þau vilja meiri þverflötu eða trompet eða hvað sem er þannilega á þeim skala sem við bjóðum upp á í hljómsveitinni. Og hérna, svo eru æfingar og einmitt einslík á morgun þar sem að hljómsveitin kemur saman og krakkarnir koma svo eitt af öðru til þess að hlusta sitt lag og segja til það hvort að einmitt þetta sé eins og þau vilja hafa það, eða hvort það megi bæta einhverju við, eða hvort það þurfa að taka betur utan textan, af því að sumi krakkarnir eru líka búin að segja með texta. Ok. Eða hafa jafnvel fengið inspirasjón út frá ákveðnum texta, úr bók eða ljóði. Þannig að hérna, og svo sem sagt er uppskeruhátíð á sunnudaginn. Þá eru tónleikar í Hamraborg, þar sem að 10 manna hljómsveit, allt saman atvinnu hljóðfæraleikarar, flytja það sem að þessi 14 ungmenni hafa samið og það eru semst þessi 11 verk. Og þessi hljómsveit, er þetta popljómsveit, er þetta klassík, eins og þú sagði trompet og þverflauta, ég sagði bara, eru krakkar mikið að semja fyrir trompet og þverflauta? Já, sko, útsetningarnar einmitt lagana eru með margvíslegum hætti og þetta er svolítið skemmtilegt af því að þessi 11 verk, þau eru af svo mismunandi tagi og það er ekkert allir í hljómsveitinni sem spila í öllum lögum. Nei, ég skil. Þannig að eins og Gísli Erik er með poplag. Þú samt í poplag? Held að ég er svona. Já. Það er allavega ekki mikið um fylur og trompeta í því. Hvenær samt er þetta lag? Samt er þetta bara sérstaklega fyrir þessa keppni? Nei, ég var búinn að semja bassalínuna bara á mínu einn tíma og svo kom vinur minn og sagði svona að þetta var cool og kangaði mér hugmynd af texta og svo ákveð ég að taka þátt í upptakti og notaði bassalínuna á hugmyndina og þannig. Og hvað er það sem þú sendir inn og ertu búin að spila, ég meina, ertu að vinna þetta á tölvu? Já, við tókum þetta upp á tölvu og varum bara svona að leika okkur með það, sko. Já, en þú spilar á raunbassa? Raunbassa, já. Já, ég meina það, þú veist, þú ert ekki að spila á, þú veist, trommur og bassa og allt konar á hljómborð? Já, nei, ég spila á bassa. Ok, vel gert. Þannig að þú sendir inn bassaspilið og söngstu svo? Ég söng ekki, ég er bassaleikari, ekki söngari. Ég skil, það setjið mörkin. Hvernig finnst þú til að syngja þá? Frænku mína. Já, ok. Já, hún, pabbi hann er hjálpaði með lagið og svona. Ok, já. Gekkjað. Þetta er svona pínu fjölskyldu projekt. Já, maður hvernig það verið orðin lagahöfundar allt innum bara voru komin í keppni og það er bara einhver að útsetja lagið þitt? Þú ert búin að hitta útsetjaraðinn? Já. Ok, var það Greta eða Kristján? Kristján. Ok.
og varstu brjálaður eða varstu hvernig varstu sáttur við hann? Ég var sáttur. Já ja. Hann er flinkur. Okay. Þannig að er þetta mikið popp eða er eitthvað rokk í þessu eða já, þetta svona pop rock. Okay. Þannig að þú ert væntanlega svolítið spenntur fyrir þá núna á morgun laugardag að fá að heyra þú veist hvað þetta er. Já. Er það ekki? Guð, hvað ég vildi að þú veist þetta hefur til þeim á lítil, ekki það þú veist, mín fyrstu lög voru aldrei útsett á neinum skilur, þannig að bara, þetta er geggjast. Hversu þú spenntur, ég meina allar ekki sem ég meira þá? Jú, örglega. Ekki? Er þetta ekki bara byrjunin? Jú. Ég meina, þú veist, þetta allavega, þú maður getur ekki annarkvort, tvo pól í hæðina, annarkvort ég hætti á topnum, eða bara ok, ég á greinilega að vera að gera þetta. Já, ég held að halda áfram, sko. Þetta er gaman. Og þú, hvað ertu gamall? Ég er 14, eða svona að verða 14. Þú ert að verða 14? Ok, þú getur meira sér að tekið þátt í upptakti sko næstu 2 ár. Það er geggjað. Mér slíka svo frábært að þetta skuli vera svo sem sagt uppskjöru hátíð til sýnis fyrir, er þetta ekki opið? Jú. Já, til sýnis fyrir alla að sjá hvað þetta fallega unga fólk okkar að gera frábæra hluti. Og við erum með tónleikana í Hamraborg sem náttúrulega stærsti salurinn okkar. Já. Þannig að þetta eru bæði töfrar og ævintýri og hérna og svona já, að geta stutt við krakkana, þú veist, það er eins og þetta líka, það er íta undir sköpun þessara ungmenna allra að sýna líka að það sé hægt að keppa í listum og menningu. Já, og líka bara að þú veist, ég meina fyrir mig 14 ára, ég hefði bara hugsað á drauminn að rætast að vera staddur í stóra salnum og horfa á stóra bandið flytja lag eftir mig. Góða fílingur. Þetta sé mikil tilhlökkun í hérna loftinu, þetta verður æðislegt. Og svo hérna fá krakkarnir sem slægi sig til eignar, það verður tekið upp og við gefum það út á YouTube. Ok, þannig þetta er bara þarna forever and ever fyrir okkur öll. Já. Þetta er frábært, þannig að þegar að þú rúlar upp Eurovision eða hvað við segja, músitilrunum eða sömarsólstins eða hverju sem er eftir x ár þá getur þú sagt, já því þetta er að fyrsta sem ég gerði. Byrja allt anna. Hjartans þakkir fyrir komuna og hérna ég mjög spennt fyrir þín hönd og ef þú ert ósáttur þá bara segir það en ef þú ert mjög glaður þá skaltu líka segja það. Og hérna vonandi eru öll lögin, ef þetta eru öll lögin frábær, minnst þetta geggja framtak. Já, og við náttúrulega hvetjum krakka hér eftir ára að senda bara inn fullt af lögum. Já, endilega og þetta er bara, þetta er svo frábært og þetta verkefni er náttúrulega líka styrkt af SSNE. Já. Og er systur verkefni upptaktsins í Reykjavík. Já, okay. Sem er í Hörpu. Akkurat. Þannig að hérna, við vonumst þess að geta haldið þetta árlega eins og við höfum gert núna þá síðustu 3 ár. Frábært, endilega og bara til hamingju. Og til hamingju um þetta verkefni og gott gengi og gleði á sunnudaginn. Við ætla að ljóstra þið hér upp að lagið þitt verður flutt í næsta þætti eftir viku. Já. Við erum búin að vela söngvara til þess að trukka það fyrir okkur. Já, og af höfundi sjálfum með, er það ekki? Ok. Það kemur í ljós. Verið þið vel stillt eftir viku. Kæra takk fyrir komuna. Já, takk.